kakok, ambo turuik samaceh pas babok-sababok. Dulu tanding balalek, tanding buruang ngopok, loni aia samo pulo. Oh, oh. Besar sekali ni. Tak ado sini, tak ado hari ni. Dia besar ni. Pergi dia buah kepoh, kalau buah kecik, buah nyo mawa kita naik dah. 3 minit deh boleh lah 25, 30. Nyo mawa, nyo mawa dia takah rapuh. Nyo ni takah besar dia lembuk ja, kalau dia kerah tak apo pasal kita baru ni. Duo tigo hari kita keduri rumah wak arwah. Oh. Tingga dia tak cara. Oh. Dia masa 3 hari, sudah. Oh, ni dia, dia nak hari-hari ko ni. Oh, nak hari-hari. Kita nak tandai dia masa seminggu tu start dah hari-hari, hari-hari. Training dia lah. Jangan berhenti, ha, training. Hari. Ha, ni. Taring, ha, ni. So. Tak ada. Ni dia kacik ni. Ha, ni ke takah. Oh. Supi. Dia suruh kita baik-baik gini. Oh, pun kalau pun datuk. Barang besar baik je kata. Orang kata pemugaan, besar ni. Apo pulo? Ha, pasti ke anok ado deh, anok jayeh bacok wi ado anok deh. Lagi meh, lagi meh, lagi meh, lagi meh. Meh, lagi meh. Okey, okey. Ah, okey. Okey. Masa ada 1 minit 40. Eh? Mana? Ah, bacok deh. Sapa tu? Kita cek dulu memang boleh sapa dia deh. Dua orang sahaja. Lepas kita cuba lagi, insya-Allah kalau ada rezeki kita boleh deh. Lepas tu, kalau habis belaka, bolehlah tuan-tuan nak beredar daripada PCB Resort. Bukan mabak kalau duduk bohong ke ni.